Japon. Un archipel où le temps ne s'écoule pas, il respire. Entre montagnes sacrées et mers d'argent, le Japon existe comme un pont entre les mondes, le visible et l'invisible, l'éphémère et l'éternel. Ici, chaque pétale qui tombe, chaque vague qui se brise, chaque cloche qui résonne est un geste de révérence envers l'impermanence. Du nord glacé d'Hokkaido au sud corallien d'Okinawa, le pays se déploie tel un poème de contraste. Les villes futuristes brillent à côté de temples silencieux, et les trains glissant sur leurs rails d'acier passent devant des jardins où la mousse pousse depuis des siècles. Tout semble coexister en harmonie, tradition et technologie, silence et son, fleurs et épée. L'âme japonaise est faite de retenue et de beauté. Dans la cérémonie du thé, le temps ralentit jusqu'à tenir dans une tasse. Dans les temples, le vent devient prière. Dans les rues de Tokyo, les lumières électriques remplacent les étoiles, mais l'essence demeure, la quête d'équilibre. Le Japon n'est pas seulement un lieu, c'est un état de conscience, une invitation à voir l'invisible, à ressentir l'instant avant qu'il ne s'efface. Tel un haïku capturant le monde en 3 vers, le pays tout entier est un art de la simplicité. Et lorsque le soleil se lève sur le mont Fuji et que le ciel se teinte d'or pâle, le mystère de cette terre se révèle. Ici, chaque aube est une renaissance. Le Japon ne se dévoile pas d'un seul coup. Il s'incline, en silence, et laisse le cœur découvrir. Mont Fuji. Au cœur de l'île de Honshu, le mont Fuji s'élève comme une prière de pierre et de neige. Sa forme parfaite, symétrique, calme, presque irréelle, reflète l'âme japonaise, un équilibre entre force et sérénité. Nul autre lieu ne semble à la fois si proche du ciel et si profondément ancré dans la terre.
Au lever du soleil, le Fuji se pare d'or et de brume. Les nuages l'enveloppent comme des voiles translucides, et l'air, froid et pur, transporte le parfum lointain des pins. Autour de lui, les lacs Kawaguchi et Yamanaka reflètent sa silhouette, créant un double miroir entre le réel et le sacré. C'est l'instant où la montagne semble respirer, vivante, patiente, éternelle. Depuis des siècles, les pèlerins gravissent ces pentes en quête de purification. Ils marchent en silence, guidés seulement par le vent et le murmure des prières. Les anciens croyaient que le Fuji était la demeure des divinités. Et en effet, il y a en lui quelque chose d'intemporel, une présence qui observe, sereine, depuis l'origine. En été, les sentiers s'ouvrent et des milliers de pas dessinent ses flancs. En hiver, ils se referment, drapés de neige et de mystère. Mais en toute saison, le Fuji demeure le même, un temple naturel où l'éternité prend forme. Au crépuscule, lorsque le ciel rougit et que les ombres s'étirent sur les vallées, le mont Fuji semble se dissoudre dans la lumière. Et celui qui le contemple comprend, ce n'est pas une montagne, c'est le Japon qui respire. Kyoto. Entre montagnes voilées de brume et rivières de jade, Kyoto repose tel un reliquaire de l'âme japonaise. Pendant plus de 1000 ans, elle fut la capitale impériale et conserve encore aujourd'hui le parfum du passé dans chaque ruelle, dans chaque torii dressé comme un passage entre l'humain et le divin. Marcher dans Kyoto, c'est entrer dans une autre dimension, où le son des pas se mêle au frémissement des érables. Au nord, le pavillon d'or, Kinkakuji, brille sur le miroir d'un lac immobile. Ses murs, recouverts d'or pur, reflètent le ciel avec la sérénité d'une pensée. Quand le vent effleure la surface de l'eau, le reflet ondule et le temple semble se dissoudre dans la lumière. Ici, la beauté paraît faite pour disparaître et renaître à chaque regard.
Au sud, le sanctuaire Fushimi Inari s'étire comme un tunnel de portails rouges serpentant à travers les montagnes. Des milliers de torii, alignés les uns après les autres, forment un couloir de feu et d'ombre. En le traversant, le monde extérieur s'éloigne. Le son des cloches et des offrandes résonne entre les bambous et l'âme avance seule. Kyoto est tissé de contrastes subtils. Le silence des temples et le murmure des marchés, l'or du Kinkakuji et l'écarlate de l'Inari, la fleur éphémère du cerisier et la permanence de la pierre. Tout ici enseigne que la beauté n'est pas possession, mais présence. Quand le crépuscule enveloppe la ville d'ambre, les lanternes s'allument et l'air s'emplit d'encens. Kyoto s'endort en prière, gardant le plus ancien secret du Japon, celui de transformer l'éphémère en éternité. Tokyo. La ville bat comme un cœur électrique. Le jour, le soleil se reflète sur les miroirs de verre et d'acier. La nuit, le ciel se couvre de néons et de mouvements. Tokyo est un organisme vivant, en perpétuelle métamorphose, une chorégraphie de lumière, de sons et de foules qui se croisent sans se toucher. Au croisement de Shibuya, où des milliers de pas s'entrelacent en quelques secondes, le chaos trouve son rythme et le mouvement devient art. Chaque coin est un univers. Les enseignes vibrent comme des constellations artificielles et l'air porte une odeur de pluie et d'électricité. Le grondement des métros se mêle à la voix lointaine d'un vendeur ambulant, tandis que le vent apporte le parfum sucré des cerisiers du parc Yoyogi. Au cœur du bruit demeure une harmonie cachée, le même silence que sous la cloche d'un temple ancien. Mais il suffit de parcourir quelques rues pour que le temps change de ton. Dans le jardin impérial, le rythme s'apaise. Le vent glisse sur les étangs et les carpes nagent comme des pensées lentes. Le vacarme de la ville s'efface derrière les murs couverts de mousse, ne laissant que le bruissement des feuilles sur l'eau.
Tokyo est le miroir du Japon moderne, un lieu où la technologie fleurit comme un arbre ancien et où le passé se reflète dans les vitres des gratte-ciel. La hâte cohabite avec la contemplation, l'acier avec la fleur. Au crépuscule, quand les lumières s'allument et que la ligne d'horizon devient un vitrail vibrant, on saisit le secret de cette ville. Tokyo ne dort pas, ne s'éveille pas. Elle respire entre l'instant et l'infini. Houle de Miyajima. Au milieu des eaux calmes de la mer intérieure de Seto se dresse une porte rouge qui semble flotter. Le torii d'Itsukushima est plus qu'une structure. C'est un seuil entre les mondes, une invitation à la contemplation. Quand la marée monte, il paraît suspendu dans l'infini. Lorsqu'elle descend, il révèle le chemin reliant l'humain au divin. Là, face à l'horizon liquide, le Japon s'incline en révérence devant la nature. L'île de Miyajima, dont le nom signifie « île sanctuaire », est entourée de forêts anciennes et de collines couvertes de cèdres. L'air sent le sel et l'encens, et le bruit des vagues se mêle au tintement lointain des cloches. Des daims se promènent librement parmi les visiteurs, créatures paisibles, gardiennes du secret d'harmonie qui habite ces lieux. Le sanctuaire d'Itsukushima, construit sur pilotis de bois, semble flotter aux côtés du torii. Ses passerelles rouges s'étendent au-dessus de l'eau et le reflet du temple se confond avec celui du ciel. Chaque pas est un geste de respect, chaque regard une offrande silencieuse. Au coucher du soleil, la mer se teinte de cuivre et le torii brille comme une flamme sur la surface calme. Les marées, qui ici dictent le rythme du temps, transforment le paysage à chaque instant, rappelant que tout est passage, tout est souffle. Miyajima n'est pas seulement un lieu, c'est un état d'âme, un refuge où l'homme apprend à écouter le silence et à voir le sacré dans le reflet de l'eau. Quand la nuit tombe et que les lanternes s'allument, le torii devient un phare d'esprit, un pont de lumière entre l'éphémère et l'éternel.
forêt de bambous d'Arashiyama. À l'ouest de Kyoto, il existe un sentier où le monde se dissout dans le vert. La forêt de bambous d'Arashiyama est plus qu'un paysage, c'est une respiration. Les tiges s'élèvent en colonnes fines et infinies, formant un couloir où la lumière se filtre en nuances de jade. Marcher ici, c'est pénétrer dans un temple vivant, où le silence a un son et où le temps avance en ondes légères. Le vent souffle entre les bambous, produisant un murmure unique, vibrant comme des cordes invisibles. C'est un son venu de la terre elle-même, un dialogue entre l'air et la feuille. Les Japonais l'appellent komorebi, la lumière qui danse entre les arbres. Et rares sont les lieux qui l'expriment avec autant de pureté qu'Arashiyama. Chaque pas sur le chemin devient méditation. Le sol couvert de mousse absorbe les bruits, et l'air, frais et légèrement humide, sent le bois et la pluie ancienne. Parfois, un rayon de soleil traverse la voûte verte et éclaire les particules suspendues, révélant que même l'invisible a une forme. Au loin, la cloche du temple Tenryuji résonne sur les collines, comme un rappel de l'impermanence. Les moines marchent en silence, les visiteurs chuchotent et le vent continue. Le même vent depuis des siècles, caressant les mêmes feuilles, racontant les mêmes histoires. Quand le crépuscule recouvre la forêt d'une ombre bleutée, le monde semble s'arrêter. Arashiyama n'est pas un lieu à regarder, mais à écouter, écouter l'instant où la nature parle et où le cœur comprend. Château de Himeji. Parmi les collines douces et les cerisiers agités par le vent, se dresse le château de Himeji, une structure si légère qu'elle semble pouvoir s'envoler. Appelé Shirasagijo, le château du héron blanc, il incarne l'élégance en pierre et en bois. Ses murs blancs et ses toits courbes s'élèvent en couches, rappelant des ailes déployées.
comme si la forteresse elle-même respirait. Construit au XVIIe siècle, le château a survécu aux guerres, aux tremblements de terre et aux siècles. C'est le plus parfait exemple de l'architecture féodale japonaise. Une union de beauté et de stratégie. Ces murs ont été conçus pour tromper les envahisseurs. Chaque courbe, chaque porte, chaque ombre recèle un secret. Mais de loin, on ne voit que l'harmonie, la force déguisée en sérénité. En franchissant ces portes, le bruit du monde moderne s'efface. Le plancher de bois grince comme s'il racontait des histoires anciennes, et l'air porte le parfum du temps. Par les fenêtres, une lumière douce entre et caresse les murs du bout du pinceau. Dehors, le jardin s'étend comme un haïku de pierre, d'eau et de silence. Au printemps, Himeji s'habille de fleurs. Les cerisiers qui entourent la forteresse forment un manteau rosé et le château semble flotter sur une mer de pétales. C'est l'instant où tout le Japon se reconnaît. Éphémère, résilient, splendide. Lorsque le soleil se couche et que les murs blancs se teintent d'or, le château de Himeji semble devenir esprit, un souvenir vivant de ce que fut le Japon et de ce qu'il restera toujours. Parc national de Nikko. Parmi les montagnes drapées de brume et les forêts qui murmurent des prières anciennes, le parc national de Nikko est un hôtel dressé par la terre elle-même. Ici, la nature et l'esprit s'entrelacent dans une harmonie presque surnaturelle. Les rivières dévalent en cascades lumineuses, les lacs reposent entre pins et cèdres, et les temples dorés semblent surgir de la mousse et de la pluie.
le sanctuaire de Toshogu, dédié au shogun Tokugawa Ieyasu, est le cœur spirituel de Nikko. Ses portiques et ses tours sont couverts de sculptures délicates. Dragons, fleurs, créatures mythiques, chaque détail un acte de révérence envers la vie. À l'intérieur, le silence est dense comme l'encens. La lumière filtre à travers le bois, projetant des reflets dorés qui respirent avec le temple. Plus loin, la cascade de Kegon tombe d'une hauteur de près de 100 mètres, en un voile d'écume et de lumière. Le grondement de l'eau résonne dans les vallées comme un mantra éternel. Au matin froid, la brume s'élève de l'abîme et l'air a le goût de la rosée et de la pierre. Nikko est un lieu où l'âme se reflète. Chaque sentier mène à un pont, chaque pont a une vision. Ici, le Japon montre son visage le plus ancien. Un pays qui comprend la beauté comme harmonie et le silence comme sagesse. Quand le crépuscule arrive et que les feuilles d'automne embrasent les montagnes d'or, Nikko semble se fondre dans sa propre lumière. Et alors, on comprend le vieux proverbe japonais « Ne dis pas que c'est beau avant d'avoir vu Nikko ». Région de Shirakawa-go. Au cœur des montagnes glacées de Gifu se trouve une vallée où le temps semble dormir sous un manteau de neige. Shirakawa-go, avec ses maisons traditionnelles aux toits pentus, appelées Gasho Zukuri, mains en prière, est l'un des derniers refuges du Japon ancien. Quand l'hiver recouvre tout de blanc, les villages brillent sous la lune comme de petites constellations terrestres. Les maisons, construites il y a des siècles sans clous, résistent aux tempêtes de neige avec la légèreté de la sagesse ancestrale. Leurs toits de chaume, hauts et épais, ressemblent à des temples naturels dressés contre le froid. À l'intérieur, le feu reste le centre de la vie. La chaleur du hirori, le foyer, emplit l'air et teinte les murs de bois d'une lueur ambrée.
Dehors, le silence est absolu. Le bruit le plus fort est celui de la neige qui tombe, lente et constante. La fumée des cheminées s'élève droite dans l'air immobile, et le vent porte l'odeur du bois et du riz grillé. Parfois, une cloche résonne dans le village, non comme un appel, mais comme un rappel que le temps existe encore. Shirakawa-go est plus qu'un paysage, c'est une mémoire vivante. Chaque maison garde l'esprit des générations qui y ont rêvé, travaillé, résisté. La nuit, lorsque les lumières brillent derrière les fenêtres et que la neige reflète la lueur des lanternes, le village semble s'éveiller dans un conte. Et dans cet instant silencieux, on comprend la plus profonde beauté du Japon. Cette capacité à préserver l'éphémère, à transformer le froid en chaleur, l'isolement en harmonie. Shirakawa-go n'est pas un lieu à visiter, mais à se souvenir. Nara. Avant que Kyoto ne fleurisse et que Tokyo ne s'éveille, Nara méditait déjà. Elle fut la première capitale permanente du Japon, le lieu où l'histoire et la foi se sont rencontrées pour la première fois. Ses larges avenues et ses temples silencieux respirent la paix des siècles. Ici, chaque pierre, chaque feuille rappelle que le pays est né de la contemplation. Au cœur de la ville se dresse le temple Todaiji, l'une des plus grandes structures en bois du monde. En son sein repose le Daibutsu, le grand Bouddha de bronze, une figure colossale de près de 15 mètres de haut, dont le regard contient à la fois le poids et la légèreté de l'univers. Sous la lumière douce qui entre par les portes ouvertes, son visage reflète une sérénité absolue, comme si chaque visiteur n'était qu'une pensée passagère. Autour du temple s'étend le parc de Nara, un sanctuaire vivant. Des centaines de daims s'y promènent librement, inclinant la tête en signe de salut. Considérés comme des messagers des dieux, leurs pas légers résonnent comme des prières sur la terre. L'air sent le pain et le papier brûlés, et le vent semble porter des voix anciennes.
Nara est le miroir du Japon qui ne vieillit pas. Un lieu où la foi ne s'impose pas, elle est simplement là, où le silence contient plus de sagesse que les mots, et où le bronze parle le même langage que la montagne. Quand le soleil se couche et que le Bouddha s'enfonce dans l'ombre dorée, le visiteur sent que le temps ne s'est pas écoulé, il a simplement respiré. Nara n'est pas un souvenir du passé, c'est le présent qui a choisi de demeurer. Okinawa. À l'extrême sud de l'archipel japonais, la mer change de voie. À Okinawa, le bleu a la profondeur d'un rêve, passant du turquoise à l'indigo, comme si le ciel avait choisi d'habiter l'eau. C'est un Japon différent, solaire et silencieux, où la vie suit le rythme des marées et où le passé demeure dans la mémoire du vent. Les îles Yaeyama, à la frontière du pays, sont des fragments de paradis intacts. Entre récifs de corail, mangroves et plages de sable blanc, le temps semble s'étendre jusqu'à remplir l'horizon. Des poissons colorés nagent dans des jardins sous-marins et les tortues traversent le fond marin avec la lenteur de celles qui connaissent l'éternité. Le bruit des vagues est constant, une chanson ancienne, sans paroles. Le peuple d'Okinawa porte une sagesse tranquille. Il l'appelle Nushi Gusui. La vie est un remède. Ils vivent simplement, en harmonie avec le soleil, la terre et la mer. Ici, vieillir est une célébration, et chaque ride est une carte du temps vécu. Les voix des femmes âgées, lorsqu'elles chantent leurs remerciements, résonnent comme le souffle même de l'île. Dans les villages, l'odeur du fruit de la passion et des algues se mêle à celle du riz chaud. Les enfants courent sur la plage et le vent agite doucement les carillons suspendus aux vérandas. Au coucher du soleil, l'astre plonge dans l'océan en silence, effaçant la dernière ligne du monde visible.
Okinawa est le point où le Japon devient infini. Un lieu où la fragilité de la vie est accueillie avec tendresse et où la mort est comprise comme un retour à la mer. Quand la nuit tombe et que le corail brille sous la lune, l'esprit comprend. Le paradis n'a jamais été loin. Il a toujours été le souffle de la terre. Japon, un archipel qui respire en cycle, entre la naissance et l'effacement. Après avoir traversé ses montagnes, ses temples, ses mers et ses forêts, le voyageur comprend que le pays ne se découvre pas. Il se révèle, lentement, comme une fleur qui ne s'ouvre qu'à ceux qui savent attendre. Il y a quelque chose d'éternel dans la délicatesse japonaise, dans le geste de servir le thé, dans l'arrangement d'une fleur, dans le son lointain d'une cloche. Tout porte une conscience de l'instant, la certitude que rien n'est fixe et que justement pour cela, tout compte. Le Japon enseigne que la beauté ne réside pas dans la durée, mais dans l'instant. Des toits dorés de Kyoto au bleu profond d'Okinawa, des neiges de Shirakawa-go au regard de bronze du Bouddha de Nara, chaque paysage livre le même message. Le silence est aussi la vie. Le calme, loin d'être absence, est ce qui donne forme à l'âme. Lorsque le soleil se lève sur le mont Fuji, sa lumière touche d'abord les nuages, puis la terre. En ce geste se résume le Japon, un pays qui commence dans le ciel et s'achève dans le cœur. Et en partant, le voyageur comprend. Il n'y a pas de distance entre l'homme et le sacré, car tous deux habitent le même souffle. Le Japon ne s'achève pas lorsque le film se termine. Il demeure en celui qui l'a écouté, comme un écho doux, comme un pétale emporté par le vent.